lo hi. Hei, kithutuahna, kilawmtatna, biakpiakna etlawm a sa hi. Hei, na gei-ate na high five inla, Topa mai-ah, ci o guai. Etlawm a sak mahmah a sem na hi hi. Khut beng Topa pahtawi ni guai. Praise the Lord. Lungdam hang hi. Inah Topan thupha hong pia inah, adult camp zong nuamtak inah kinei thei bek tham lo inah, tutung pen a man bek cian lo ngiat ding hi maw. Aia guai, freedom from, koi pan suakta? Khuamial mawhna pan suakta. Freedom to, koi takah suakta? Khuavak ah suakta. Freedom for bang dingah suakta? Khazihte cimuanhuai dingah suakta. Amen. Hey, praise the Lord. Tua ahih manin ah tuni inah i suahtakna pen bangin hong kipsak ding hiam cih leh, Pentecost Sunday in hong kipsak ding hi. Pentecost Sunday ah bang om hiam cih leh, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a. Bang tawh kidim ding? Vangliatna tawh na kidim ding uh a. Zani i genna tua Timote a lian 2 a neu 1, 7 ah tua vangliatna pen koi takah om ci ta? Kei sungah ci le khat, nih, thum. Kei sungah a om hi ta hi ve. Praise the Lord. Hei, kei sungah, hei, zatkhiat ding hi ta. Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dong inah note inah keima thu na gen ding uh hi, ka teci na hi ding uh hi, a cih pen tuni inah kicing ta hi. Jesu teci na hi ta hi. Praise the Lord. Bang hang hiam cih leh Jerusalem cih pen Jew mite hi a, ahi hang inah Samaria cih khua pen bang khua hiam cih leh, amau tawh minam kibang napi in Jacob i ta 12 lakah 10-te ci ni maw. Tua takah tua 10 lakah Ephraim, Manasseh ci inah tuate pen Joseph i tate gel ci ni. Tuate zong tua 10 lakah a pa hi inah, tua Samaria gamte pen BC 722 inah Assyria ten a lak takteh minam tuamtuamte na koih ahih man inah Jew mite le Samaria minamte pen damdam damdam inah hong kikaktak mawk ahih ciang inah minam kideidanna tampitak a na om hi. Bangzah ta hiam cih leh Luka lian 9 sung bangah khatvei Topa Jesu nungzuite pen koi na pai sawm hiam cih leh amau Samaria khua nawk dih a pai leh Samaria khuaten bang ci? Na pia lo. A piak loh tak ciangah a nungzuiten Topa Jesu kiangah, Topa, vantung pan Elijah bang inah meikuang ngen inah hih khua kangtumsak leng nong aw hiam ci mawk e. Hei, Topa Jesu nungzuizui napi inah a lungsim uh pen itna tawh kidim hia? Kidim lo. A khua uh a nawk ding a phal lote pen bang ci, bang ne sawm ai ta? Meikuang tawh haltum sawm. Topa inah tua bang dih zenzen lo hi ci a, na tai bek tham lo inah tun bang hi ta? Nidang inah a huat mahmah Samaria mei nangawn tawh a hal sawm hi zen ahi ve. Tuate kiangah bang Khazih itna teci dinga kisawl kik hi. Hey, praise the Lord. Tua ahih manin ah tuni Pentecost ni inah Kha Siangtho ngah na hih manin ah tuni inah mawhmaisak zawh loh cih om nawn lo ding. Amen. Hey, lungtang sungah puak gilgel cihte om nawn lo ding. A hang bang? Nungzuite zong eimau mah bangin ah amau Samaria-te a hong ngei uh hi. Ahi hang Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin tuate khempeuh tui mangin ah Khazih itna hong hi ta hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi maw tuni inah. I sungah. Tua ahih manin tuni inah nam thum en ding hi hang. Zui vua leh, mi manpha mahmah ka hi hi. A Manglai tawh, I am very precious, mate. A hang inah a manpha pen Jesu Khazih san tawh hong kilei hi. Maw, zingsang na thawh sim inah hih ci den in, mi manpha mahmah ka hi hi. Amen. Mi manpha mahmah ka hi hi. Na nasepna ah, na nasepna ten khasum manpha, a manpha zah inah hong pia lo kha thei ding hi. Phatna zong na ngah loh hun om kha ding hi. Ang, na manphatna pen koi tak hisak ding na hiam cih leh Jesu sisan tawh a kilei na hang hi ta hi. Bangzah man na hiam cih leh Jesu sisan tawh a kikhek zah dong dingin a manpha na hih manin nang manphatna pen mite kam tungah kingasak ken. Mite nong phat laitak, hey, mite nong gensiat le bang ci, ka laisai, kei bangmah man lo hi dek suai lo. Nang manphatna pen mi kamah kinga lo zaw a, Pasian tungah kinga hi. Nihna ah hong zui uh le, mi thupi mahmah ka hi hi. I'm a very important person ci maw. VIP i mu ngei a guai, VIP. Koi takah mu ngei ta? Ha? Sabuai tungah, tua khit pawi kibawlna ah, tutphah nungte, a hia guai tua VIP a mu ngei te khulam. Ei, tukha ia, tukha lo. Ahi hang Topa muhna nang VIP hi teh. Amen. Tua ding e guai, zui ua le, Topa muhna ah VIP ka hi den hi. Ka laitan tawh kisai lo hi. Amen. Me, bank account a sum neih zah tawh kisai lo. Na stock a khan le a kiam tawh zong kisai lo. Na sushi sai a tam na khot le tam na paih tawh zong kisai lo. Amen. Ei, tax return cianga na zaw le na ngah tawh zong kisai lo mate. Tuni in ah Pasian i thupi hihna pen bang hiam cih leh, van le lei a bawl hong it Pasian innkuanpih ka hi a, Khazih pumtungna ka hi ta hi. Tuni in ah tua pulak den ding hi a. Thumna le tuni in ah maw, Pentecost ni in ah thupi mahmah hong zui ua le, tavuan, vaipuak thupi mahmah a nei ka hi hi. Khatvei lai, tavuan, vaipuak thupi mahmah a nei ka hi hi. Hih pen vaisah mahmah hi hi lo ai ve. Malia pen vaisah mahmah hi ci tam mahmah maw, kei nung March kha va pai in ah, in vaisah hi lo zaw in ah, vaipuak, vai thupi. Tua hi ciah leitungah na omna pen a mawkna om hi zenzen lo cihna, bang hang hiam cih leh Khazih tangmi hi ta na hi ve. Kumpi siampi nam na hi a maw, zan a i gen mi siangtho nam na hi a, mite in ah Pasian Jesu a muh nangin palai bawmta, mediator, Khazih teci ka hi hi, ci ngiat hi. Amen. Inn sungah nupite pen bang hi ta? Tate le Pasian kikalah bawmta. Bawmta ci thei a guai? Awngtuai ci thei a? Mediator, awngtuai ci thei teng khulam. Bang a cihna hi ta awngtuai cih pen? Palai. Hiah nungak khat le tangval khat ci ni maw? Paupu le Tuaiman Niang a kinai theih nanga a kikala a sem Si Gin Thang. Tua pen awngtuai kici a kinai theih nang maw? Tuna bel kizang nawn kei in maw? Ai a guai. Pawlkhat bang awngtuaite, a lemvak lakte pen bang ci ta? A numeite tawh na kiteng kha dei ci hong om in ah. Ahi hangin ah tuni in ah ei pen tua hi lo zaw in. Hong zui dih ua le, na gette kiangah nang pen midangte le Pasian kikalah mediator, palai na hi hi, hi ngiat maw? Tuni in ah i nasepna zong tua ei hangin ah Pasian in ah mite muh theih nangin ah tuni in ah Pentecost Sunday a nei hi ngiat ahi ve. Tua leh nungzuite pen kua kikal hiam cih leh, hong zui ding hing, hong gen ding hing. Topa Jesu in ah nungzuite kiangah, kei pen Pa in kei hong sawl mah bangin ken zong note kong sawl hi. Jesu Khazih a kikal a om mah bangin ah nungzuite le Pasian kizom a, tu-in ah Topa Jesu van a kah khit tak ciangin Kha Siangtho hong sawl a, tua Jesu Khazih munah nungzuite na koih a, nungzuite tungtawnin ah midangte le Pasian na kizom hi. Tua mah bangin ah nungzuite hun hong bei ta a, tuni in ah ZCC Columbus te hun hong tung ta hi. ZCC Columbus te hiah kikalah Pasian Jesu le midangte kikalah Pasian a kimuh theih nang ahi hi. Khut beng ta kipsak ziazia ding hiang. Hei, tua ahih manin ah ei pen, hei, a lungkiakia dingte hi lo, a khuisasa dingte hi lo, Kha Siangtho ngah khinsate, vangliatna ngah khinsate, Pasian in ei adingin ah thupha namkim hong pia cih ciang bek hi lo, thupha bang ka sang diam cih ciang bek hi lo, tuni kei hangin kuan thupha ngah ding hiam? Kei hangin Jesu hoihna kuan mu ding hiam? Amen. Tua mah bangin ah, nidangin ah bang om hiam cih leh, Naaman hun lai-in ah, Naaman i cih pen Syria te hi maw? Syria galkap buchoh general ahi ve maw? General cih takte bang ahi ta, galkap lian mahmah, santhum baw sagih a cihte sa lian zaw lai. Tua hi-in ah, tua in ah Israel gam panin ah kua na la hi ta, sila numei no khat na la ahi ve. Tua sila numei no in ah, kei pen sila mawkmawk hi keng, ahi hangin ah Pasian in ah Paikhiatna lian 19 a neu 5 pan 6 ah, no Israel mite pen Pasian in ah hong teel kumpi siampi nam na hi uh hi. Tua ahih manin ah note pen Pasian le mite kikal a palai na hi uh hi, cih thei gige ahih manin, tua numei nonu in ah bang na ci hiam cih leh, kei mahmah zawhthawh thu tawh sila a hong kiman na ci lo in ah, a pu Naaman i phak natna a theih takteh, a pi kiangah bang ci gen mawk hiam cih leh, bang ci ta, ka pu, Naaman pen zawhthawh thu tawh hong lak vial mahmah, a phak natna ne ti de a ci a. A phak natna tawm lo lai, phak natna bek tham lo, gilsan natna neih beh hen a ci a. Ci lo, ai ve, lutang natna neih beh ci hia. Ci lo, ai ve, dula neih beh ci hia. Ci lo, sikhum, zunkhum, ai kei le cholesterol bek tam hen ci lo, ai ve. Hello, hello. Hei, tua ahih manin ah palai lungsim neite'n zawhthawh thu tawh a bawl a galte nangawn it zo a deihsak ai ve. Aw, ka topa ci zen ai maw, aman, aw, hih Naaman pen Syria te ai ve, Israel te hi lo maw, Syria te, ahi hangin ah tua Israel numei nonu in ah nasem ahi zenzen hang, a pi kiangah bang gen hiam cih leh, hih Naaman pen, ka pu pen, hi mawk ai maw, ei pau ai, ka pu pen Israel gama kamsangpa va mu leh, Pasian tawh va kimu leh dam thei ding hi ci a, a dam nading deihsakna nei hi zen ve aw. Amen. Zawhthawh thu tawh a manpa adingin ah deihsakna nei. Amen. Ei pen Facebook a mante'n like hong pia lote nangawn unfriend sawm. Tua nu cianga like pia ken ka ten cia like pia lo ci khawng tawh hi lo ding. Amen. Hei, ei pen, hei, zawhthawh thu tawh hong cite, hong gensiate ahi zongin ah a tuamtuam bawlte a deihsak ding zah a tuni Pentecost vangliatna hong tung ta hi. Khut beng Topa pahtawi ding a guai. Tua nu tungtawnin ah Naaman in ah damna ngah bek tham loin Israel-te Pasian na muh lawh hi. Tuni nasep na kuan takteh, supervisor pa mai mahmah ka muh takteh cih banga hehsuaksa mu lo ding. Tuni kei hangin ah kua in thupha ngah ding hiam? Amen. Sushi zialte pawl zong hehsa mekpek gawp lo ding. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sung tua palai dingin ah i sep zawh loh khempeuh empowerment ci-in ah tua Kha Siangtho tawh a semkhawm dingin ah tuni nang tungah, kei tungah Topa in ah tavuan hong pia ta hi. I sepna khempeuh ah tua thupha hi ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah khangnote tulai-in ah USA gam i et tak ciangin ah nam li na om ahi ve. Khatna, biakinn pai nawn lo khangno, kei Khristian hi nawn keng a ci khangno om ahi ve. Tun na gei uah na tate tampi tak a tu om hi. Ahi hang amau i nuntakna sungah hih nam lite lakah khat hong kihel ding uh hi. Khatna, biakinn pai nawn lo, kei Khristian hi nawn keng, tuate pen ei sungah om lo. Nihna, biakinn pai napi-in ah Jesu tawh kizopna nei nawn lo, thu la ngen mel nawn lo. Thumna, biakinn pai in ah Jesu tawh kizopna nei napi-in lungsim vangik tampi a pua, a maitai zo lo khangno tampi tak om hi. A suakta zo lo. Ahi hang linate leuleu pen kuate hiam cih leh, haksatna tampi tuak ta leh, puk ta leh, ahih kei leh awn ta leh, thokik, Pasian tawh kizom den, lungdam a ko den, tuate a deih hi hang. Amen. Hei, tuni nuntakna sungah resilient Christian ci-in ah haksatna tuak ta leh tuni-in ah a zo den, tuate pen kuate hiam cih leh, Topa tawh a kizom dente. Zanin ah i gen mah bangin ah part time Christian hi lo-in ah bang ai ta, full time Christian ahi ve. Niangtui bawl dan nam nih om ahi ve maw? Lipton a thei ngei teng khut lam, Lipton tea. Ok. Tun hiah a limang lak leng maw? Lipton tea le Suwen la phet chau. Ai kei le Sui Palawng. Suwen la phet chau le Sui Palawng koi lim zaw? Sui Palawng maw? Pawlkhat bang palata khawm i dam zaza maw? Ta le hih tegel en pak dih ni. Hih niangteh le hih dana huan velvel, ai kei le kipap zel, kilakhia zel le hih dana huan velvel koi khauh zaw? He, huan velvel khauh zawte khut lam. Ok. Papsuk, papto. Kaisuk, kaito, kaisuk, kaito. Mate, hih bang dia cil thei lo ai ta. He, kidiah in tate bang ci, kilakhia zel. Kidiah in kilakhia zel. Ei zong kha sungah bang ci, kidiah in, he, i hehsuahte kilakhia zel mate. He, i kam tawh Topa phat zel, mi zong gensia zel, i kam tawh Topa phat zel, zong phun zel mate. Ai a guai. Hei! Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah a lim mahmah i cih pen bang hiam cih leh Topa kammal sungah kidiah in, kihuan in so velvel. Amen. Ci aw guai. Tutung adult camp bel ci aw guai. A kipap zel, a kikaito zel hi lo. Topa kammal sungah so velvel a kidiah hi. Hei, khut beng na tawh Topa pahtawi ni guai. Tua hangin ah zingsang tho lawp mahmah na tawh hi tai ve. Amen. Sun lawp mahmah na tawh, nitak lawp mahmah na tawh bang hang gen ding hi. Nidang in ah ka sang kah lai in ah maw, PhD, Trinity, Chicago ka kah laitakin ah, tua lai in ah tangval lai ka hi ve. In ah pawlpi upate tawh meeting khawng nei thei zel in ah, tua takah Sia Cin Dan a ka tangval lai ci ni. Hello. Tua lai-ah ka pawlpi upate pen bang ci hiam cih leh, a zite in phone set in ah, nong ciah kawm in ah, tua Zosai hong bang inla, ante tua teng lei o, daipang lei o, tua teng lei o ci ziauziau e. Ken e, hih ka upate zi lel sam e. Zi kita hon hi ei kia cia. Kei bel zi ka neih teh peuhmah te bel zite sawlsa om vet lo dia ci lian ka kei ma. Lawmte ci dan a, zite nik sawp lo dia ci dan a. Zite sawlsa om peuhmah lo ding, ka upate bel zi lel hon tang a ci ai ve, ka ci a si. Ang ken zi ka neih vang lakte bang ci hiam cih leh, Topa thupha tawh nau zong nei ci ni. Tua tak cianga daipa bang ai leh a nam tuamtuam bang om e maw. In ah ka pawlpi upate pen bang ci hiam cih leh a zite in phone sam ziau in, ok, ci in amah deih teng a lei. Kei a leuleu cia bang ci hiam cih leh, he, sai-ah ka pai tak cianga, he, ka zi in ah hong vaikhak bek hi lo in ah bang ci, FaceTime tawh. Hihte maw? Hi lo, tuate i nei khin ve. Hihte maw, ka lai tuate hoih lo. Hihte maw, ci leh. A den cianga, hihte maw, ci leh. Ei, tuate hi ei, tuate hong lau, ci leh. Ka lai sai ci, kei nuam lua. Hei, lawp mahmah na tawh a dong hi zen kai ve, amen. Hei, upate nong mu leh bel ka lai sai. Hei, i siapa bel na sia mahmah, Doctor Paupi mah bang eng ci dei. Cih nopna ah bang hiam cih leh. Hello, hello, khut beng na tawh kipsak pan. Bang hiam cih leh, i it ta dinga hong sawl i sep pen kilawpin amau deih i tuahkhakte ei kinuam zaw hi zen vaw. Amen. Tua mah bangin ah ei hong tan Jesu Khazih adingin ah i sepsakte lawp den hi zen hi ve. Amen. Praise and worship zong bang ci, lawp den. Den ciangin ah E&M te zong bang ci, lawp den. I vekpi-a lawp mahmahna tawh i cih pen i itna, Topa i itna a tam semsem le a kilawp den hi mawk ahi ve. Tua kipanin ah lawp mahmahna tawh mate cih pen kei i standard khat hong suak e. Nisim hiah denin ah Pa Khup in hong cihsak mah banga lawp mahmahna tawh hi den ahi ve. Tua leh khatvei vuk kia in ah, vuk hong kiat takteh bangci mawk hiam cih leh, a pualam zong kipai thei khol lo, Chicago pen hih tak sang zong vuk a tamzaw ahi ve. Tua leh ka zi maw, Siamah Ngai Tawi, Dal Siam Nu in ah bangci hiam cih leh Christmas decoration hun tai teh Dal Siam tawh inn nungah tua Christmas tree te va la leucin a box om in ah nong laksak thei diu hiam ci a hun ang ngen kei. Kei zong ngaihsun in ah vuk kia khuadam pian ahi cia a za lo kineih pian. Tua leh nih vei khawng kicih tak cianga Dal Siam kia, Dal Siam pai diu, huan sungah, huan a gudawng sungah Christmas tree va la dih ni ei. Hih pen na nu a meng hi. Cih leh kuan na za kik? A nun na za kik ta. A nun a bang ci lian hiam ci leh, ei pawl lawh mahmah na tawh hi lo ding ua ci ta leh, ka lawh i sai kisik lian ing ei. Sorry, kisik lian ing ei cia. Lawh mahmah na tawh la ding ei cia. A la suak lian e. I tel diam? Tua mah bangin ah tuni in ah ei i standard cih khat om e. Nisim in ah ken bel ka sep zawh lohte gen lo cih bang hi lo ding. Lai Siangtho cih nak leh gen ding. Tua hi in ah tua tawh kituak kei a hong kikawk lian leh bang ci, ei hi mah ei cia, tua Lai Siangtho a bawh kik lian ni. Amen. Khut beng kipsak ngiat ding hiam maw, tua ci pawl pen ku tuih ngiat hi mawk ei maw. He, i nuntakna sungah a zenzen a ken lawh mahmahna tawh cih pen kei i standard ka zuih ding thukhun in ah na koih kei leng. Tua dan hong kicite bang ci ding ka hi ta? Heh ding, lungtom thei ding hi lai maw. Ahi hangin ah tua pen kei i zuih ding Lai Siangtho cih pen kei i zuih ding hi mawk hi. Itte a dingin ah Pasian a ding lawh mahmahna bek hi lo, innkuanpihte a ding lawh mahmahna, biakinn ah zong lawh mahmahna tawh i cih pen i zuih det ding hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh khuavak nuntakna ah tua lungdamna tawh sepna hi ci-in ah standard a koih khin i cianga tua a nuai a kiat leh ei hi mah ei kici thei lian e. Tuni in ah na khempeuh Topa itna tawh a semkim dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua leh hih Lai Siangtho sim ni. Khat in ah microphone tawh simsak ua lem te hih a nuai ah Ezekiel maw. Hih pen Kha Siangtho tawh kisai manin ah simsak ua le. Hello. Note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima Kha kong guang ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiak thak, ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. Amen. Tua ciang maw. Hei, eite sungah bang kiguansak ci ei ta? Pasian Kha hong kiguansak. Amen. Tua khit teh bang tang thak ei ta? Lungtang thak, lungsim thak. Zana i gen Pasian pianzia, Peter nihna a lian 1 a neu 4, Topa pianzia, Pasian pianzia hong kiguansak. Ei sungah zong suang lungtang kiguansak hia? Suang lungtang bang ci ei ta? Hong kilakkhiatsak in ci ei ve. Suang lungtang i cih pen bang ei ta? Pasian thu kigen leh zong a sang thei lo phadeuh. Lai Siangtho in a cih sam hang a ci den kei lungtang pen tuni in ah a kilakhia hi ta hi. Tuni in ah Pasian i cih bangbang hi pah hi cih tua bek tham lo in ah keima Kha, Pasian Kha pen nang sung le kei sungah hong kiguan ahi hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho pen koi tak om ta hiam cih leh nang sungah om ta a, Korintu masa lian 6 a neu 19 pan 20 ah bang ci ei ta? Note i pumpi pen bang ci ei ta? Bang ei ta? Pasian tenna, Pasian tenna biakinnpi maw? Pasian Kha Siangtho tenna. Kha Siangtho tenna biakinnpi hi ta hi ve. Na kete na kikawk in, na pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi. Satan tenna hi nawn lo hi. Amen. Bang innpi ei ta? Kua tenna biakinnpi? Kha Siangtho tenna. Ok. Kha Siangtho tenna biakinnpi ahih leh a sungah bangteng om le kilawmsa i hiam? Hih takah inn lei thak teng khut lam dih uh. Inn thak lei ci kei nin, inn lei thak. A kilamdang hia kua, inn lei thak le inn thak lei? Inn thak lei pen a thak sitset kilam a lei. Inn lei thak i cih pen a lui zong lei thak ci ni. He, inn lei thak ngei teng khut lam dih uh. Lungdam ei. Tua leh tua inn gei khat na pai tak ciangin ah ngapik nam veuveu le a sungah mikang tete ngei a ci dia? Kua hi, kua hi pah dei ta? Kawlgam mi teng hi pai maw? Ai a guai, bang hang mikang tenah ngapik a ne hia? Ne lo. Tua leh kimchi gimnam le kua teng? Korea hi maw kai maw? Gata mai leh linguih zawngtah. Hello, hello. Tua leh inn gei khat na pai takteh lungtomna, phunna, mi gensiatna, hanna, Tua teng om leh tua inn sungah Kha Siangtho teng ci leng a ki-um dia? Ki-um lo dih mawk ahi ve. Ahi hangin ah itna, lungdamna, lungduainate kimu zihziah leh tua gimnam le bang a ten kilam dih ta. Kha Siangtho a ten lam kilang dih mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Ezekiel sungah tua na gen hi. Tua ahih manin ah la Tial Mung Bawi, Sia Tial Mung Bawi a phuahna bang ci ta. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Mate, Kha Siangtho tawh bang ci? Thu ngen khawm. Tuate bang Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Tuate Kha Siangtho tawh lam in diang. En tua bek a la nawn lo ding. Kha Siangtho tawh vaikuan khawm hi ta ding. Kha Siangtho tawh bang ci? Zingtho khawm hi ta ding. Kha Siangtho tawh zingtho le khanin tawh zingtho kilamdang hia? Kilamdang ahi ve. Khanin tawh zingtho vanglak pen tho in bang ci ta. No pawl bang te tho ve ua cia hangsa thote pawl pen Kha Siangtho tawh maw khanin tawh? Khanin tawh ahi ve. Thadah zel sa mei vaikuan ning cite pawl. Tuate pawl bang ai ta. Hello, hello. Khanin tawh hi lai ve guai. Tuni na tawh kipuah ngiat ding hiang maw. Praise the Lord. Kha Siangtho tawh vaikuan maw. Kha tuna bang hi lai ding. Kha Siangtho tawh nau kem khawm hi lai ve guai. Tel diam. Kha Siangtho tawh nau kem khawm te pawl pen bang ci ta. A hang zuazua lai dia. Hang zuazua nawn lo ding ahi ve maw. Kha Siangtho tawh nau kem lote bang ci dei ta. Hei nang tum phun i lang kiu ding kai ve. Ai zong maw. Ai a kiu ngam hia le kiu ngam lo. Ai hang a hang zuazua cite pawl pen Kha Siangtho tawh hi nawn lo. Kha Siangtho tawh bang ci ding, sang pai khawm ci ne guai. Sang pai khawm. Kha Siangtho tawh bang ci ding, an huan khawm a vek a i sepna khempeuh hi ta dei ve. Kha Siangtho tawh an huan khawm le khanin tawh an huan khawm a kilamdang hia? Kilamdang. Khanin tawh an huan khawmte pen phun kawmsa huan hi se ve. Phun kawmsa na huan le khanin tawh hi lai maw. Hong zui lai ding uh le Kha Siangtho tawh mawtaw hawl khawm. Kha Siangtho tawh mawtaw hawl khawm le khanin tawh mawtaw hawl khawm bang kilamdang? Mipuai tun ciang a, mipuai tun ciang a phunphunte bawl pen khanin mah hi lai ve maw. Mipuai a pen Topa phatte koi bang hi ta dei ta. Kha Siangtho tawh mate. Hon ka tum lala simin ai kei le ka phun simin ka han simin ah. Tua tuni Pentecost Sunday maw. Kha Siangtho tawh bang ci, study bawl khawm, nau cing khawm, zingtho khawm, vaikuan khawm. Tun zing ciang bang hi ding. Kha Siangtho tawh kimawl khawm. Thupi maw. Kha Siangtho tawh kimawl khawm lote zing ciang a heh tawh bang tawh om ni maw. A diakdiak bang le bang. Zing ciang volleyball kua le kua kimawl masa dei ta. Kua le kua kimawl ding. Tun upate le siate. Ei lian maw ka lai sai. Nen di maw Kha Siangtho tawh kimawl khawm le khanin tawh kimawl khawm maw. Kilang khe mahmah ding ei. Tate an huan pawl zong Kha Siangtho tawh an huan pawl le a huan lo pawl maw. Kha Siangtho tawh an huan pawl pen phatsa huan ni se. Kha Siangtho huan lo pawl pen bang ci ding? Phunsa huan. An ne pawl zong tua dan mai ve. Kha Siangtho tawh maw. Tua pen koikoi em zong Emmanuel Pasian na hihna hi. I zawh takte zong Topa phat, i lelh takte Topa phat. Tua leh 2014 World Cup koite tung ai ta? Brazil ah. Okay. Brazil ah final kua le kua kai ta? Germany, Argentina maw? He, tua ma in ah Brazil te le Germany kidem lai thei lai a guai. Kuan zo ta Germany te le Brazil. Okay. Goal bangzah, goal bangzah? Goal sagih, tate bang? Goal khat. Brazil ten goal bangzah? Goal khat. Germany ten goal bangzah? Goal sagih, mate. Goal ngin nget ei, goal ngin nget ei. Ei lamah a cih takte, e zo maw a lel? A lel hi ta. Ei lamah goal ngin nget. Goal ngin nget. Ai hangin ah bang ci hiam cih leh hih thupi sa mahmah ka hih manin maw, ka omna peuh ka gen hi na. Talk about, mate, David Lose talk about praising God. Tate bang ai ta, even in bad times. A zawh loh hun nangawn in ah, Topa phat hi ci maw. Germany ten ah a lelh laitak nangawnin, a zawh laitak nangawnin ah ama i team ten bang ci hiam cih leh lel lai ve maw, David Lose. A hiang a man takte bang ci, kuan ah khukdin in ah Topa phat. I zawh takte mi mai-ah Topa phat ding a hamsa hia, i zawh takte hamsa lo ai ve. Ei pawl pen thu ngen masa, lel leng bang ci, a nuak a ciah tawh, mi tawh sui nuam tawh, mi ngaltak sui tawh, a mi deh, a mi deh, a nungzang ngiam ngawp, sui ngawp ci mawkin tua dan dih lo e, amen. Khut beng a Topa pahtawi. Tuni na phat awm hi mite, tuni sports ministry a ding Topan deihsakna khan nei. Ei deih minam, ei deih nam pen bang hiam cih leh zawh laitak, lelh laitak, tuate tawh kisai lo a Pasian tungah lungdamna hi vaw. Stock a kah laitak le a kial laitak kibang ding. Amen. Tax return na ngah kum le na zaw kum na lungdam dan hong kibang ding. Khut beng a kipsak ne guai. Aman bang na ci hiam cih leh Pasian sungah ei i, mate, Pasian i geelna khempeuh, ei a ding khempeuh pen na om khin zo ahih manin ah lungkiat ding hi peuhmah lo hi ci. Maw, a nuai-ah bang na ci lai hiam cih leh, kei a dingin ah, for me, true life is found in a relationship with Jesus Christ. Nuntakna taktak i cih pen bawlung zawhna ci zong hi kei, Chelsea ah zong om kei, Pasian sungah ka omna, hei, Jesu sungah nuntakna kicing om hi ci ngiat in ah, tua tawh aman na kalsuan hi. Khut beng in ah Topa phat ziahziah ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tuni Kha Siangtho ka sungah bang ci hiam cih leh i vekpi in ah confession khat bawl ziahziah ding hi hang maw. Topa Jesu teci hoih le teci muanhuai ka hi hi, ci ngiat ding. Zui vua le, Topa Jesu teci hoih le teci muanhuai ka hi hi. A nuai-ah suaksak lau hih pen bel i vekpi in ah confession. Zingsang simin ah hih na ci den leu cin suahtakna tampi tak om ding maw. Khatna, Topa Jesu teci hoih bang hang, ka sungah Kha Siangtho hong teng khin ahih manin. Sap dih nawn lo, hong teng khin ahih manin Kha Siangtho gah ka sungah om khin hi. Sawltak lian 1 neu 8 ah vangliatna om khin. Korintu masa lian 6:19 pan 20 ah, Galatia lian 5:22 pan 23 ah, itna pen kua ngeina hi ta hiam cih leh, kei ngeina thak hi a, ka sung panin ah gahkhia hi. Lungdamna ka ngeina thak hi a, ka sung panin gahkhia hi. Lungnopna ka ngeina thak hi a, ka sung panin gahkhia hi. Na giate cia leh, lungduaina na ngeina thak hi a, na sung panin gahkhia dingin kilamen ta hi. He, na innkuanpihte in ngaklah mahmah ta hi. Na pawlpipihte in ngaklah mahmah ta hi. Hei, ve, khut beng a kipsak ding. Hei, migitna pen na ngeina thak hi a, bang ai ta, na sung pan a gahkhiat ding kuan ngaklah mahmah ta, na naseppihte in ngaklah mahmah ta hi. Hei, khut beng a tawh kipsak ding hi hang maw. Migitna, hoihna, cihtakna, dikna, pumpi ki-ukzawhna, tuate pen kua ngeina hi ta hiam cih leh, ei ngeina thak hi ta hi. Tua leh, zani in ah a kigen tawm khat en pak ni. Zani in ah a kigen ah, Maslow i muhzia ah leitung mite i kisapna, a nuai slide pai ni in ah, bang om hiam cih leh, khatna ah, pumpi nek le dawn. Kawlten bang na ci hiam cih leh, umah tawngmah bang ci, tila saunai ne ci in ah, gilpi a thupi pen a koih ahi ve. Ahi hang, Lai Siangtho in gilpi a thupi pen a koih lo in ah, mite pen an le tui moh tawh bek a nungta lo in ah bang ci ta, Pasian kiang panin ah hong pai kammal tawh ci in ah, hih khatna ah physiological needs sangin ah khalam kisapna, Pasian gam le a dikna zon masakna na masak nak leh, tuni in ah Topa in ah bitna hong pia ding a, itna le kilawmtatna Jesu sungah na mu ding a, agape itna Pasian piak takte, tua agape itna tawh Pasian it in, tua Pasian na itna pen koi takah reflection cin kilang ding hiam cih leh, ei tawh kimu peuhpeuhte kiangah hong kilang ding a, kithupi bawlna i cihte pawl pen mi thupi bawl ding nang a ngak dih nawn lo. Pasian in nang hong thupi bawl khin ahih manin nang mite thupha suak kik ding. Tangtunna, Pasian sungah tangtunna, lungkimna pen Pasian sungah nei ngiat ding na hih manin ah, khalam tawh kipan ding a, khalam tawh tawp ding hi. Tua pen bang kici hiam cih leh, I am okay. Tua leh zan in ah i question khat hong dawng kei leng, tutung adult camp man lo ding a man hing gen ning. A nuai-ah lim hong lahsak un. A tunga tegel an a nekhawm thei uh hia? Nekhawm thei lo. Bang dia an nekhawm thei lo hih tunga tegel in? Kikhih ai dia khau. A nuai-a tegel le khau kikhih a? Kikhih. Tua leh a tunga tegel in ah nekhawm thei lo. Bang dia a nuai-a tegel nekhawm thei? A tunga tegel pen bangci? Kikang tuak. Zi le pasal bang ahih leh kikang tuak, kikang ngei dan a. Puanza bang zawng khawm linlen in, khat in hua lam ngai lam nga kikang linlen thei maw? Cihnopna bang hiam cih leh, hih dan a kikanna maw? Ai a guai. Nasepna zong kikang thei, a tuamtuam mun tuamtuam zong kikang thei. Hih dan a kikan takteh ci ni, tun gentehna in ah, zi le pasal bang kikam tam leh kuan thum masa ding? Zi a ci teng khulam. Zi a ci teng. Pasal a ci teng. Ok. Nui hiuhiau maw? Tate le nute pate kitawng leh kuan thum masa ding? Tate, nu le pate maw? Nu le pate ci teng khulam. Nu le pate a lam tawm pian e. Tate ci teng khulam. A lam tam pian e. Ok. Hih mun san takah ngaihsun kik leng, hih danin kikang suaksuak leh a ne thei ding uh hia? Ne thei lo ding. Khat in ah a khiap masak kul ai heng guai, heng guai. Nupa bang ahih leh kam kinial kitawng ahih ciang bangci, hih dan kilehngat. Tua leh tun kilem ta ni man ah, khat, nih, thum, kilem ding cih bang ngah hia? Ngah. Kithum tuak ding. Khat, nih, thum, kithum ding, kei khial ding ci ta. Tua bang om thei hia? Om thei lo. Khat in a pat masak. Kuan pan masa leh hoih ding hiam maw? Mei khia diam? Khiat kul lo hi maw? Tua hun laitakin ah a nuai paisuak leng hih hong dawng ding hi. Topa Jesu a sun zaw penpen in thum masa ta hen. Amen. Leitung mite in mawhna bawl takteh Pasian i sianthona tawh kituak lo ahih manin ah Pasian hehna a om hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah, ahih kei leh Pasian in ah, no leitung mite in ah kei kiangah hong thum masa un cih hong ngak lo zaw in, vantung nopna teng nusia in maw, tuni-in ah a Kha Siangtho hong sawl Jesu Khazih in Kha Siangtho a sawl ma mahmah in ah bang ci ta, van panin ah Pasian ahihna teng khempeuh suahkhia in, kiniamkhiat in maw, ganbuk sungah hong suak a, nasem lim hong la a, a bawlsa nate bangin hong suak hi. Tua bek tham lo in ah, nang le kei i mawhna pen en, kei i mawhna nangawn zong i thum ding haksa i sak kawmkal ah, a mawh het lo khat in tua mawhna hai hong dawn in ah, ken tua teng tang na thuak ning ei, hong ci masa hi. Tua leh Jesu zia pen bang ai ta, hih takah en leng, Pasian kim lai mi hong suak, mi kim lai bang, mi lak pan zong nasem hong suak, sihna dongah hong om hi. Tua hangin ah Topa in ah bang ci, thokiksak bek tham lo in ah, min khempeuh, khuk khempeuh, lei khempeuh in ah bang ci ding, Jesu in Topa hi ci-a lapsangna om ding. Amen. En pen hih a kiniamkhiat ding lam deih lo in, Topa hong lamsang in, Topa hong lamsang in ci hi lo. Tuni-in ah a kiniamkhiat masasa maw? Tua leh zi le pasal kitawng leh kuan thum ding? Jesu lungsim a nei masa penpen ci uh guai. Kua nuak masa pen ding? Satan lungsim a nei masa penpen nuak ding ci uh guai. Tun hih takah Philippi a lian 2 a neu 7na ah maw, Philippi a lian 2 a neu 7na bang ci hiam cih leh, amah hong kiniamkhiat tawm a ci ve. Amah hong kiniamkhiat tawm i cih takteh bang a cihnopna hiam cih leh, a Greek pau in ah ekenosen ci-in ah, tua pen bang hiam cih leh kihawmsak cihna hi ve. Tun ah zenzen in ah hih thawl bang Hih dan ah hi leng bangci dei ta? A bua hia? Bua. Tun a vekin ah maw, hong dawn khin hong hawmsak leng a bua ding om lai hia? Om nawn lo ahi ve. Kei cihna, Pasian cihna khempeuh suahkhia ci. Tua hangin ah hih Khazih lungsim zong kuate na nei un ci ta? No zong tua Khazih lungsim na nei ta un a ci ve. Na kihawmsak ta un. Kei a sum zong pen cih khawng a kihawmsak ahi hia? Hi lo ahi ve. Kei a pa pen nong zahtak ding uh hi cih khawng a kihawmsak ahi hia? Hi lo ahi ve. Mun khat bangah bang ci zen ahi ta? Ei lam bangah en i hih khat pen kihawmsak nuam lo, kikeng nuam den e maw? Mun khat bangah kanteng kitelna om in ah, Pa Thang a cih khat in ngah mawk ahi ciang bang ciam cih leh, a den ciangah kanteng manager pa ahi kei leh, okatha, kanteng okatha hi mawk ahi ciangah kisam in, Pa Thang a cih leh dawng lo ing. Pa Thang dawng lo, thei lian ahi ciang, den a okatha kitel hi lo lo maw a cih ciang, okatha a cih leh bia cih leh, cihnopna en kihawmsak lo lua kisa i hihna khat kikeng e maw? I tel thei diam guai? Tuni a kipan in ah innkuan nop nang, pawlpi nop nang, i lungnop nang in ah bang thupi penpen hiam cih leh, hih Topa Jesu Khazih lungsim ah kei cihna khempeuh na kibungkhia hi. Hih tawh kisai khat hong gen ning hi. Nidang in ah pa le tate kikal ah maw, pa le tate kikal ah bang om hiam cih leh, a tapa pen teenager hi ta, a pa tawh kilem nawn lo, a pa in ah a thugen sim a ngaihsak lo hi mawk ahi ciang, no ci den ahi ciangah, a pa in ah a lut sim in ah a tapa pen bang ciam cih leh, video en bang ahih leh khan sungah na lut lianlian, kiho thei om nawn lo. A pa zong lungkham lua ahih ciangah siapa kiang gen, siapa aw, ka tapa tua ci tua ci ven a cih takteh, nang bang ci na hiam a cih takteh, inn sungah kei a pa hi ing, kei cihcih hong man ning hi. Aman hih kihawmsakna thu na gen in, pa hihna kihawmsak in, kiniamkhiat in, amah zong va pai, a tapa kiangah mate, a va pai takteh, tu in ah hong nang thu ngaihsak ta ding hi ing. Zan a i gen makai nam thum i tel hia guai? Tua aman enate dan a kei a pa ci den ahih ciangah, tu in ah a pa lut lian leh, amah TV en bang ahih leh a khan sungah tum lian, a kiho thei lai hia? Kiho thei nawn lo hi ta hi ve. Tua hangin ah a pa in ah bang na ci hiam cih leh, tua a siapa kiang dot leh, hih pen nang na kiniamkhiat masak kul hi. Kei a pa hi ing cih lungtang, kei vaksa hi cih lungtang, kei sepsaksa hi cih lungtang pen nang na lakkhiat ding hi ci-in ah, tua laitakin ah a tapa kiangah a pai kik leh bang ci hiam cih leh, a tapa in ah, okay, kiho ni a cih takteh, a tapa in ah muang tuan lo ahih ciang a tapa lut veve. Tua leh a pa cih dang thei lo ciang siapa kiang pai veve in ah, siapa aw, okay, I will be a good listener to you. Nang kiangah limtakin ah hong ngaihsak ding na thugente a cih takteh, hong ngai tuan lo hi a cih leh, a siapa in ah tua pa kiangah bang na ci hiam cih leh, nidangin ah ngaihsak ngei lo na hih manin ah hong muang lo hi, ci-in ah gen in ah, a pa in ah bang na ci hiam cih leh, tua kei a pa hi mawk veng, limtakin ah hong ngaih ding ahi ve, a cih leh, kihawmsak nai kei ci, kei a pa hi veng, kei thu thu ci. Tua leh aman bang ci, aw hi mawk mah ei, kiniamkhiat nai cih pen kei cihna hi ei ci-in, tua leh pa pai kik in ah, a tapa bang na ci hiam cih leh, tua dan mah in ah kiho ni a cih takteh a tapa zong bang na ci, pai sawm veve. Tua laitakin ah a pa in ah a pai ding ngak nawn loin amah mah in va len in, va pom in, va ngawngkawi in, a pa ngiat in ah, I'm sorry. A taktakin ah ei lam, ei ngeina tawh hi leh, a pa'n thum cih pen a hi thei dia? Hi thei lo hi mawk e, pasal ci lo. Ahi hang tuni-in ah kihawmsakna, Jesu in ah kei Pasian ing, kei a siangtho ing ci leh piang lo ding hi. A hihkhelhna teng khempeuh thum masa hi. Tua kiniamkhiatna i cih pen tuni tua Kha Siangtho gah lakah a kihel ahi hi. Amen. Tuni-in ah i ta i naute tampi tak om a, i ta i naute kiangah zong, "I will be a good listener to you. Nang thugente limtakin ah kong ngaihsak ding hi," ci-in ah bangzah in ah itna tuni-in ah lak ding hiam? Amen. Tua kiniamkhiatna mate, a tawpna ah hih khat tawh khum nuam ing maw. 16na hong paisak, 16na paisak suak lai la. A dang teng 14 le 15 hal nin maw. Okay. Hih zan ni-a i gensa mate, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna, thahatna Topa'n hong pia hi. A ban pai ni. Tuni-in ah manphatna bek tham loin ah, hih takah hih tegel tawh khum nuam hi hang. Sui pen numeite in deih zaw hia, pasalte in deih zaw? Numeite in deih ve maw, hia guai? Numeite in sui khi tawh, sui bilbah tawh, sui zungbuh tawh bang teng hi lai ta. Sui tau tawh, tuate bang. He? Sui samkilh, tuate bang hi lai. Sui ha. Okay. Tuni-in ah hih hong nutsiat nuam ing. Vokpi Khristian na hiam? Sui Khristian na hiam? Bang dinga hih tegel teh sese na hiam, siapa aw? Na hong kheltat sese mah teh na cih leh, kei hi lo, Peter hi maw. Peter i cih pen tuni-a Pentecost Sunday a Kha Siangtho a ngah masa pen hi. Topa Jesu nung kum thum le lang sung a zuipa hi. A ngen, a kivakna ngen khempeuh nusia a, a zui ngampa i tehkak hi zen ahi ve. Khatvei ci lai hong zui vua leh, na giate gen in, na giate en kawm inla, vokpi Khristian na hiam? Sui Khristian na hiam? A mai en ding, a gilel lo ding. Khatvei lai. Khatvei lai, khatvei lai. A mai en a gilel lo ding. Kawng nambat khawng na tuattuatsak lo ding. Khat, nih, thum, vokpi Khristian na hiam? Sui Khristian na hiam? A hang gen ding hi, a nuai a paisawk pah ne guai. Hih hong nutsiat nuam te thungetna nei ni maw. Okay. Tua leh, vokpi Khristian i cih pen, vok pen koi lakah om ai ta? Bual lakah. Ei lakah sui cian ngei teng khut lam. Okay, sui cian ngeite, sui cian, sui na cian uh teh. Singgah maw, singkung tungah nektai tawh cian maw, koi ci, koi lakah? Lei la, buan la. Buan lakah ci zen ahi ve maw. Pakam hi, amen. Zuau phuak in um hia? Um lo. Okay, i worship leader pa dong dih ni. Sui ciante koi tak kician ai ta? Lui sungah. Lui sungah. A lui siang maw, ai kei leh buan? No, nin. Nin, buan ahi ve. Tua mah bangin ah, vokpi pen, hong gen ding hing. Vokpi pen koi tak nuamsa? Buan lak nuamsa. Sui zong pen koi lakah om? Buan lakah om ahi ve. Tua leh, vokpi pen lakhia ta lecin, koi takah pai veve? Buan lakah. Sui pen, buan lak pan a kilakkhiat teh, buan lak kikoih kik hia? Kikoih kik lo ahi ve. A nuai paisuk samsam ni guai, hih hong nutsiat nuam ing maw. Zana i gen tawh, freedom from cih tawh hong kikaih ding hi. Hih tak koi tak ai ta? Sui nan daw. Pawlkhat bang pen bel a gei khawngah, a pam khawngah, watta doh thu khuan en nuam pawlkhat lai. Hih sui a kideih mahmah. A kideih hia guai? Kideih ahi ve. Koi pan hong pai? Buan pan ci ua guai. Buan pan. A nuai paisuk lai nei. Hih pen koi pan hong pai? Buan pan ahi ve, hoih mahmah maw. A ban pai lai nei. Okay, a ban pai suak ni, hih a hoih mahmah teng khempeuh pen koi pan hong pai hiam cih leh buan lak panin ah hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah khatna ah bang ci hiam cih leh, hih bangin ah a kilak khit tak ciangin ah kikoi cih hiam cih tawm khat en ni. A nuai ah, next. Hih mah bangin ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah ei buan pan lakkhiat dan, a ban pai lai ni. Hih buan panin ah hong la a, Late 40 a neu 2 pan a bang ci ta, dahna dum sung buan nawng panin kei kaikhia hi. Rom sungah bang ci, mimawh i hih laitak mah in ah Topa Jesu hong si hi ci hi ve. Tua leh hih buan pen bang dinga buantaksa a va kila? Bang hang? Manpha hi mawk ahi ve, manpha sa ahih cianga va la hi zen ahi ve. Pa Kamte pawl bang pen va tuak kei. Ai a guai. Va tuak kei, manpha sa, Topan nang manpha hong sa hi. Ai hang, hih manpha hi teh cia a buanpi a kila hia? Kila lo ahi ve, a buan la ding in ah hi takah, mate. Ya, worship leader te pawl, ei, nang tuni kikhawm ding na hih leh, buan cia suai le buan ok a om hia? A om hia? Buan khawng hiang ok neunau nong lecin nasia mahmah dei maw? Ki-ok lo, a hang bang, a nuai a paisawk pah ni. Kisil siang hi. Pasian thu tawh maw? Den a i cih mah bang simkhawm ni ne guai, pawlpi pen paubanna om het lo, a siangtho mahmah in Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a kisil siang khit ciangin, Pasian thu tawh kisawp siang lai maw? Jesu sisan khit teh a siangtho a kisawp. Tua mah bangin ah khuamial panin ah khuavak ah i pai tak teh nisim naisim in ah Kha Siangtho lamlahna tawh Pasian kammal tawh i kisiansuah det kisam hi. Hong zui vua le, head level, heart level, hand level, habit level, identity level. I hihna ngiat pen Pasian kammal i cih bangbang a hi pah hing, a zui pah ding hing, a sem pah ding hing cih donga i kisiansak kul. Tua leh hih bangin a kisiansak khit teh a bangteng khempeuh kitai ai ta. Buan khempeuh kitai ve. Tua manin ah tuni-in ah nang sungah Jesu lim le mel a omsa ahi ve. Ahi hang buan mah bangin ah bang tawh kidim lai, itna om napi-in bangin om lai, mawhmaisak lohna om lai, huaihamna om lai, tua khit teh bang om lai, muhdahna om lai, Korea ka ukna om lai, hazatna om lai, Facebook ah like tampi deihna om lai. Hello. Hey, nute ni sima, hey, hua lama ka lawm luite zong mante nai te, ken zong ka ten mateng. Hello. Hey, Valentine's Day ni, hey, mau letsong ngai le ken ka ngah mateng nuak ning cihte pawl om lai cia, tuate khempeuh Pasian kammal le Kha Siangtho tawh silsiang lai ding hi. Tua le bang ci ta, hia silsiang khit teh bang piang, a ban pai ni. Bang om lai? He, a nuai-ah simkhawm ni maw? Hia, a nuai-ah ei lai tawh om in maw? Tuni i hun hi to lai teh. Khat in simsak vua le hehpihna tawh maw? Sagihna lian. Na sel a. Verse 7 maw? Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin kham sangin a manphazaw note upna zong a kip tak mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Ok, lungdam ei, a nuai pai suksuak lai ni. A masa bang ai ta, buan lak pana kila, a nuai a sim lai ni. Khat slide lai. Ok. Buan pana kila, tuate bang tawh kisil, tui tawh kisil, tua mah bangin ah Pasian kammal tawh, Kha Siangtho tawh maw, tuni-in ah a thakin ah, tua khit takteh bang hi lai, mei tawh bang ci, kihal lai ve. Bang hangin ah mei tawh kihal lai ta? He, mei tawh kihal takteh bang teng paikhia ding? A hoih lo teng, hong gen vua leh, a suai lo teng paikhia ding ci vua guai. A suai lo teng paikhia ding. Tuni-in ah na sungah Jesu tawh kibatna pen a omsa ahi ve. Ahi hangin ah tuni-in ah Pasian kammal tawh na kisiansuah takteh, Topa i Kha Siangtho mei tawh na kisiansuah takteh bang ci ding ai ta? Jesu lo teng paikhia ding ta. Amen. Hei, itna hong cian, itna hong gahkhia ding ta ding maw? Ahi hangin ah a suai tungah kihal ngei kei leh a suai, a hoihna a kilangsak lo teng khempeuh om ta ahih manin ah, tuni i nuntakna sungah tua teng khempeuh na paikhia ta ding. Tuni-in ah bangzah in ah Pasian kiang zuan kik nuam i hiam maw? Thu ngen ngiat ding hi a. Dena i gen, Kha Siangtho tawh kalsuan khawm, Kha Siangtho tawh thu ngen khawm, Kha Siangtho tawh lasa khawm cih ciang bek hi lo. Tuate pen biakinn sung bek. Tun Kha Siangtho tawh vaikuan khawm ta ding. Tua ah Jesu tawh kibang lo teng khempeuh tuni-in ah nang Pasian kammal tawh, Topa piak vangliatna tawh tuni-in na kalsuan takteh Topan tua teng khempeuh hong hepkhiatsak ding a, nang hong kitat khit tak ciang bangbang ding, a nuai-ah en leng. Diamond bang zong bang ci ta, a kitat ma le a kitat khit kilamdang mahmah hi. Tuni-in ah bangzah in ah tua Kha Siangtho i lawnna le Topa, kei tungah Jesu lim le mel tawh a kibang lo khempeuh Topa tuni-in ah nangmah in ah hong siansuah in. Amen. Hong siansuah in. Tua kiniamkhiatna i cih pen bangin na bang tawh na kihel den hiam cih leh, kei cihna lungtang, tuate khempeuh paikhia ta ding hi hang. Itna pen muhdahna in na liah thei hi. Nidang bang hileh i mittangah nin a tu ngei teng khut lam dih aw, i neu lai-a. I nuten bang cihsak ai ta? Hong musak bang ci ai ta? Hui, ci khit teh pai ei ci mah bang khat, bang hiam khat pau se bang ai ta? Kua mit a tu hen ci ai ta? Hausapa mit a tu hen ci sese. Tua hausapa mit a tu hen cih pen bang a cihna ai ta? Hausapa it maw it lo? Mudah hi mawk ahi ve, tangtha kuansak sai cia. Tun zong pawlkhat in tua thugenpa mit a tu hen a ci pawm thei na ne masa. Tua teng khempeuh tuni a kipan Jesu min tawh paikhia ta ding hi hang. Lai Siangtho i deihna bangin ah Topa hong sawp siangin ci ta ding hi hang. Nidangin ah ha hatang pen a bot ngei teng, i neu lai bot ngei teng khut lam. Ok. Ka lai sai. I bawh khit teh i nuten hong lensak viuven koi tang koihsak ai ta? Innkhum tungah hi na bang ci? Than Kik aw. Nang ha sia maw, nang ha pha? Ama kiang pan a pha la ding, en bang pia ding? A sia pia ding dih lai zang, tua lungtang a hoih hia? Hoih lo ahi ve. He, zite khawngin kitelsiamna mah thupi a cih takte bang ci, amau a kizen lo ahi le kizen ding hanciam vet lo ding, a pasalten semsem ni tua pen ut ci bang hi lo ding. Amen. Hei, ci bang guai, tuni a kipanin Than Kik aw ci bang hi nawn lo ding. Ken a pha pia masa ding hing. Jesu kiang pan a pha sang ka hih manin maw, ken a pha pia masa ding hing. Tuate kisawp siangna hi. I vekpi-in a mitsi ni. Tuni-in ah Topan na lungtang lawng ding a, Jesu Khazih lungsim tawh a kibang lo khempeuh Topa tuni-in nangman hong hahsiangsak in, na Kha Siangtho in ah hong hal inla, nangma kammal in hong siansuah in, a ci teng khut lam un. Topan thupha hong pia ding hi. Halleluiah, halleluiah. Thungetna neihsak ning. Topa lungdam ung, tuni-in ah hih khutte na mu hi. Nangmah in ah Topa, Pentecost ni-in Kha Siangtho nong piak tak ciangin, nangma Khazih teci dingin nong teel khin a, tua Khazih teci dingin nong teel tak ciangin ah ko sungah Jesu tawh a kibang lo khempeuh tuni Jesu min tawh mangpha ka khak uh hi. Na vangliatna tawh hong haltumsak ta in. Aw Jesu, Pasian kammal tawh Topa ka kisiansuah uh hi. Ka lungtang sungah ken a sia sem dingin a pha ngah ding cih lungtang Jesu min tawh beimang ta hen. Ka pu ka pa khang uh ah ka luah uh ahi mi tawh kidem nopna, gualzo nuam cih limlim hi lo zaw in, kei mite adingin thupha suak ning cih lungtang tawh hong laihsak ta in. Hei, nang na hoih a, na hoih kei zongin Jesu kei tungah hoih ahih manin kei nang tungah hong hoih masa ning cih lungtang tawh hong laihsak ta in. Aw Topa, tua bek tham lo in ah tuni-in itna, lungdamna, lungduaina, cihtakna, aw pumpi ki-ukzawhna nong piakte khempeuh a liah ahi hazatna, mi tawh kitehkakna, mite i thanemnate bek muhna, a hoih lo lama muhnate khempeuh Jesu min tawh tuni-in ah tuimang ta hen, kangtum ta hen, itnate gah ta hen, lungdamnate gah ta hen. Aw, nangma sungah lungnopnate mite na ngahkhia ta hen. Aw, nisim naisim in ah Topa, kote in ah bang ngah ding cih lungtang panin bang piakhia thei ding cih lungtang laihsak ta in. Aw, pawlpi pan bang ka ngah ding hiam cih lungtang om lo in ah, pawlpi ading bang ka sem ding hiam cih lungtang tawh hong laihsak ta in. Jesu lungtang tawh hong laihsak ta in. Aw, tua gahte a kilangkhia ngiat dingin Topa, lungsim kha pumpi damna tuni-in mimal kim tawh om ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tu-in ah Topa Kha Siangtho tawh, Aw, biakinn sung bek hi lo, thunget ciang bek hi lo, devotion lak ciang bek hi lo, nisim naisim in ah a tonkhawm Kha Siangtho makaihna nuam a sa den teng hisak ta in. Khuamial pan a khuavak a nong sam a, aw, khuavak sungah Topa ka pai det tawntung nangun lam hong lak Kha Siangtho tawh zingtho khawmin, lampai khawmin, thu ngen khawmin, nasep kuan khawmin ah, aw, sangkah khawmin, na sem khawmin, aw, nangmah phat khawm dingin Topa Kha Siangtho tuni-in ah full time, 24 hours a day in nong uk dingin Jesu min tawh kong sam uh hi. A neu pen pan a lian pen ah tua thupha om ta hen. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. I vekpi in dingto in ah worship team te tawh maw, Kha Siangtho tawh la sa khawm. Ngah dia, ngah mate. Okay. Ready hiam guai? Hey, tuni-in ah vokpi Khristian hi lo ding, vokpi Khristian te pen bang hi ta? Buan lak mah a bangci a tuak dente hi zen e. Tuate pen Peter sungah bang na ci hiam cih leh vokpi Khristian na ci. A nuai-ah hong suaksak vet lai uh leh vokpi Khristian a cihna maw? A nuai-ah slide hong piang lai uh. Tua sim ni-in ah. PowerPoint ah om lai hiam? Diamond a kitat ma tua nuai-ah om lai ei. Hi lai, hi lai uh, a nuai-ah. Hi lai uh. A nuai-ah. Okay. Slide number hi to suang nin maw, 35na. Tua pen hi, 35na. Passport khat hong suak ni. Okay. Worship team ten simsak dih uh le hi. Topa le ci maw. I Topa le Honpa Jesu Khrist theihna hangin leitung siatna sung panin suakta khin napi ung, leitung siatna ah awk kikin a lelte pen a masa a pianzia uh sangin a nunung a pianzia uh siahuai zaw hi. Tua bang mite in amaute tungah a kipia thusiangthote thei-in a nusiat kik sangun thuman lampi a thei ngei het lo uh hileh amau adingin hoihzaw tham pek ding hi. 22na. Paunak ah ui in a luak ne kik hi a cihna le vok a kisil siang khit ciangin buannawng lakah mah bual kik veve hi a kicihna thu amaute tungah a piang ahi hi. Okay, tua leh khuamial ah i pai kik kik leh koi takah pai? Buannawng lakah vokpi Khristian, amen. Vokpi Khristian ut keng a siang khut lam. Hey, khuamial sung pai nawn lo ding. Hey, ka hoih zawh loh hang Topa in hong it ci lo. Hoih zawh lohna pan hoih zawhna Topa in hong puak khin. Amen. Hey, suai Khristian. Hong zui vua leh vokpi Khristian ka hi kei hi. Vokpi Khristian ka hi kei hi. Suai bangin, suai bangin, kham bangin, kham bangin, gold bangin, gold bangin, buan lak panin, buan lak panin, hong kilakhia a, hong kilakhia a, Jesu sisan tawh kisil siang khin hi. Jesu sisan tawh kisil siang khin hi. Pasian kammal tawh kisil siang khin a, Pasian kammal tawh kisil siang khin a, Kha Siangtho mei tawh kihal in, Kha Siangtho mei tawh kihal in, Jesu lim le mel a kilat dong, tua Kha Siangtho tawh ka tonkhawm den ding hi. Amen. Hey. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Hey. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Aw nuam si, nuam si e. Hey, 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 hey. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Hey, hey. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Hey. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Aw nuam si, nuam si e. Hey, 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 hey. Kote kita kei sa ta. Hey, hey. Ka man ngite tol kei ta. Topa lungdam ung. Amen. Tuni-in ah kote khuamial panin ah nangmah Jesu Khazih sisan hangin khuavak ah nangma tanu tapate hihna tawh Topa ka kalsuan laitakun, nisim naisim in ah kham Khristian suai bangin ah Topa, aw, cikmah hunin buan lak ahi mawhna ah ka tuk loh nangun Kha Siangtho tawh a tonkhawm den teng hisak ta in. Kha Siangtho makaihna nuai-ah om den ta hen. Aw, ZCC Columbus pawlpi tungah nangmah hoihna om ta hen. Aw, a neu pen pan lian pen dong Topa, aw, nangmah in ah 24 hours a day Topa tonpih ngiat na hih man Topa ka lungdam hi. Aw, tua Jesu sungah, tua Kha Siangtho sungah, aw, nuam a sa ngiat Pasian kammal ah, aw Topa, niangteh bangin ah a kihuanso velvel ahih mah bang Kha Siangtho sungah Topa kammal sungah a kihuanso den ta hen. Lungdam Topa. Aw Topa, tuni-in natna satna, pumpi natna, lungsim natna, aw, kha dam lohna teng khempeuh Jesu min tawh damna tung ta hen. Aw Topa, kha lungsim pumpi dam ngiat a Topa, tuni-in ah nangma Khazih teci muanhuai suan in Jesu min tawh ka pia uh hi. Aw, kote hangin, aw, company a nasemte hangin ah tua company in Jesu mu ta hen. Amen. Sushi sai a semte hangin, dairy manager-te le a store sai khempeuh le customer-te thupha ngah ta hen. Inn ah inn nasem nupite, pite, pute a kipan Topa, amaute hangin Timote bangin ah a suan a khakte nangmah mu ta hen. Aw Topa, ka tuntunna uh ah Topa tuni-in, aw, buan lakah a ciah kik hi nawn loin Jesu Khazih tawh tonkhawmin, Kha Siangtho tawh tonkhawmin, aw, a phun dente hi lo, a phat dente hi dingin Jesu min tawh Topa thupha ka pia uh hi. Amen. Tua ahi ciang la kosa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. I Pa Pasian hong hehpihna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna le eite thangpia a, cikmah hun in ah lampial nawn loin, mawhna buan lakah tuang nawn loin, Topa i lampiah i pai nangin thangpia lam hong lak den Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho tonpihna thapiaknate tuni-in kikhawm mimal kim tung le pawlpi tawh tu le tawntungin om den ta hen.